Bendiciones a todos. God bless you all. Dios les bendiga. Es una gran honra estar con ustedes en esta mañana. It's a great honor to be with you in this morning. Le doy gracias primeramente a la pastora Millie, I give thanks first to Pastor Millie, que confió el púlpito, confió la administración de la palabra a mí. that trusted the pulpit to me and the administration of the word today. Que yo sé que no es nada fácil. I understand that is nothing easy Uno tiene celo para la palabra de Dios. because one has zeal for the word of God. Y entonces no lo tomo ligero estar aquí en este día. So I don't take it lightly being here today. Lo cuento como una gran honra delante de Dios. I see it as a great honor before God. Hace muchos años atrás, And many years ago, mi mamá grabó en la Yes. casa espiritual. his mom recorded here in this spiritual house. Y eso fue, esa grabación That recording, fue, vamos a decir, el trampolín, ¿no?, para el ministerio de mis padres. and in reality, was like a trampoline for the ministry of my parents. No es la primera vez que estoy aquí, It's not the first time I'm here, pero a la última seguro le di dolor de cabeza a los que estaban aquí. and I gave a headache to those that were here. Pero en estos días, In these days, yo pastoreo a los jóvenes y al equipo de oración. I'm a pastor of the youth and of the worship team. Y ha sido una gran honra, ¿no? Crecer en la palabra, crecer en la fe. And it's been a great honor to grow in the word and to grow in the faith. Y en el día de hoy he titulado mi mensaje La restauración de padres. And today's message, I have titled it Restoration of Fathers. Voy a tratar de sentirme en casa, I'm going to try to just feel like I'm at home. de fluir Amen. y depositar lo que Dios ha puesto en mi corazón. To flow and deposit what God has put in my heart. Amén. Quiero empezar diciendo que solo hay dos hombres que existen en la tierra. I want to start by saying there's only two men that exist on this earth. Solo hay dos. There's only two, Adán Adam y Adán. and Adam. Mira el que está a tu lado. Look at the one that's on your side Dile, solo existen dos personas. and say there's only two men that exist, Adán Adam y Adán. and Adam. El primer Adán The first Adam y el postrer Adán. and the second Adam. Solo hay dos hombres, dos personas que podemos reflejar en la tierra. There's only two men that we can reflect on earth. Entonces, el que vive como el primer Adán So that he who lives as the first Adam es aquel que vive como huérfano en la tierra. is he who lives as an orphan in the earth. Y al contrario, el que vive como el postrer Adán And in contrary, the one who lives as the second Adam es aquel que vive como el postrer Adán. is the one who lives as the second Adam. Significando que vive como un hijo en la tierra. Signifying that he lives as a child on earth. Y es muy importante entender esto, And it's very important to understand this. porque la cultura global, Because the global culture, desde el tiempo que Adán pecó, from the moment that Adam sinned, es una cultura de orfandad. it is a culture of orphans. La cultura del mundo, The culture of this world, capitalismo, capitalism, comunismo, communism, individualismo, individualism, todo esto, el base de todo eso, the base of all of that, el fundamento es, the foundation is, yo estoy solo. I'm alone. Tengo que proveer y protegerme a mí mismo. I have to provide and protect myself. Y se manifiesta de diferentes formas en las otras culturas del mundo. And it is manifested in different forms in the other cultures of the world. La cultura hispana o latina The culture of the Latins or the Hispanics, se manifiesta la cultura de la orfandad de una manera. we manifest being orphans in one way. Nosotros entendemos claramente que en nuestro linaje We understand that our lineage, hay una imagen muy distorsionada de qué es un padre. that in our lineage there is a very distorted image of what a father is to be. Y si uno va al otro lado del mundo, And if we go to the other side of the world, a la cultura asiática, to the Asian cultures, allá se ve que el hijo siempre tiene que agradar al padre para recibir amor. you'll see that children always have to try to please their father in order to win their love. Eso es un huérfano, That is an orphan. porque está basando el amor que recibe del padre por cómo él se comporta. Because he is basing how he receives the love of the father by his own actions.
Pero ¿cuántos saben entonces que la cultura del reino de Dios es distinta y diferente a la cultura del mundo caído? And how many know that the culture of the church is different and distinct from the culture that is in this world? La cultura del reino de Dios es la de una casa. The culture of the kingdom of God La cultura del reino de Dios es una casa. is a house. Y esas palabras se pueden intercambiar cuando uno está hablando sobre el reino de Dios. And those words are interchangeable when one is speaking about the kingdom of God. Cuando uno habla del reino de Dios, When one speaks about the kingdom of God, no estamos hablando de algo diferente de la familia o la casa de Dios. we're not speaking about something different than the family or the house of God. Cuando hablamos de la congregación y del templo de Dios, When we speak about the congregation or the temple of God, no estamos hablando de algo diferente de la familia o la casa de Dios. we're not speaking about something different than the family or the house of God. Aun cuando estamos hablando de nosotros mismos, Even when we're speaking about ourselves, aun cuando hablamos de nuestros hermanos en la congregación, even when we're speaking about our brethren in the congregation, estamos hablando de la casa de Dios. we're speaking about the house of God. Por eso declara la palabra en 1 de Corintios que nosotros somos el templo de Dios. That's why in 1 Corinthians it talks about us being the temple of the of Nosotros God. somos la casa de Dios. We are the house of God. Y la casa de Dios And the house of God, the temple of God, se debe comportar como una familia. should act as a family. Me voy a repetir. La casa de Dios I'm going to repeat it. The house of God tiene que comportarse como una familia. must behave as a family. Amen. Y por eso he titulado, ¿no?, este mensaje, La restauración de padres. And that is why I have titled this message, The Restoration of Fathers. Porque para ser parte del plan de Dios Because in order to be a part of the plan of God, y porque nosotros entendemos, perdón, déjeme dar unos pasos para atrás. hold on, I'm going to go back a few steps. Cuando nosotros llegamos a convertirnos en hijos de Dios, When we come to be converted as children of God, cuando nosotros somos trasladados al reino de su Hijo amado, when we are translated into the kingdom of His Son, hay un cambio de espíritu que opera en nosotros. there is a change of the Spirit that operates in us. Porque la palabra declara que ya el espíritu que opera en los hijos de desobediencia ya no opera en nosotros. Because the word tells us that the spirit that operates in the children of disobedience no longer operates in us, Sino otro espíritu opera en nosotros. but rather another spirit operates in La us. palabra declara en Romanos capítulo 8 que el Espíritu de Dios está en nosotros y clama, Abba, Padre. Romans 8 declares that the Spirit of God is in us and He cries out, Abba, Father. En ese mismo capítulo declara la palabra que aquel que es dirigido por el Espíritu de Dios es un hijo de Dios. And in that same chapter it says that he who is directed by the Spirit is a child of God. Entonces, cada vez So every time que nosotros no estamos operando como hijos de Dios, that we are not operating as children of God, nosotros estamos operando fuera del Espíritu. we are operating out of the Spirit. Y eso fue la herencia de nosotros porque Adán pecó. And that was our inheritance because Adam sinned. Y al ser trasladados, And in being translated, nosotros ahora somos reinserted. reinstituido Right. En el plan de Dios, perdón, que se me fue la palabra. in the plan of God. Y parte de este plan de Dios, And part of this plan of God entonces, es restaurar la imagen de la familia. is to restore the image of family. Porque, y lo vemos en el tiempo en el cual vivimos, And we see it in the times in which we are living, que lo que se ataca es la identidad. that what is being attacked is the identity. Lo que se está atacando, lo que se quiere romper What is being attacked and what they are trying to break es el imago Deo. is the Image of God. image of God. Porque nosotros fuimos hechos a imagen y semejanza de Dios. Because we were made in the image and likeness of God. Entonces, si el enemigo puede distorsionar esa imagen, So if the enemy can distort that image parará el plan de Dios de revelarse en la tierra. to give the plan of God and revealing himself on the earth, he can disturb it. He will disrupt it. That plan to reveal himself on earth. Entonces,
si vamos a de verdad ser la casa de Dios, so if we are going to relate to the house of God, si vamos a avanzar el reino de Dios, if we are going to advance the kingdom of God, tenemos que desaprender todo aquello que no se alinea a la cultura de una casa. We are going to have to unlearn everything that we learned that was not in the culture of the house. Y tendremos que aprender, And we will have to learn tendremos que asimilar and assimilate todo aquello que representa la casa de Dios y su paternidad. everything that represents the house of God and his paternity. Porque la familia que está aquí en la tierra Because the family that is here on this earth sigue el modelo de el padre e hijo que existe en el cielo. Exemplifies or follows the model of the Father and the Son that are in heaven. La relación que existe en el cielo The relationship that exists in heaven es la que gobierna el estándar para lo que se hace en la tierra. is what governs the standard of what should be done on earth. Lo celestial The celestial gobierna lo terrenal. governs the earthly. Lo natural, The natural, aunque se vea más real, although we see it more real, no es real. it's not the real. Lo más real es lo celestial. The most real or the true real is the Lo celestial. más real es lo espiritual. The most real is the spiritual. Entonces, aunque hayan distorsiones en la tierra, So although there are distortions on earth, aunque se levanten diferentes ideologías, and even if different ideologies are raised up, nada de lo que existe o lo que se hace en la tierra nothing that exists or is done on earth puede cambiar el diseño eterno que existe en los cielos. can change the eternal design that exists in heaven. Esto es poderoso. This is powerful. Entonces, lo que quiero hacer aquí So what I want to do here es ver la revelación inicial de este patrón. is to see the initial showing of this pattern. Y esto se ve en la creación del hombre en Génesis. And we see this in the creation of man in Genesis. Encontramos lo que se iba a revelar en plenitud en Cristo, We see what was going to be revealed in its fullness in Christ, en la vida de Adán, in o the el primer life Adán. of the first Adam. Y si vemos aquí, y voy a detallar 4 características de la casa de Dios. And I'm going to explain or point out 4 characteristics of the house of God. 4 características de la paternidad de Dios. 4 characteristics of the paternity of God. Para que esta casa espiritual, So that this spiritual house, para también tu casa aquí en la tierra, and also your house that is here on earth, puede ser una casa semejante a la casa de Dios. can be a house that is similar to that of God. ¿Cuántos quieren ser semejante a la casa de Dios? How many want to be similar to the house of God? Eso es lo único que Dios reconoce en la tierra. That's the only thing that God will recognize on earth. Porque la palabra de Dios declara en Hebreos que Él ha hablado de muchas formas en diferentes tiempos. Because in the book of Hebrews it declares that he has spoken in a lot of ways and in a lot of forms. Pero ahora Él nos ha hablado en el qué, o en el quién, en el Hijo. And now he speaks to us in what? Or in who? In the Son. O sea, hay revelaciones de Dios en las Escrituras So there are revelations in the scripture of God que no están completos, that are not complete, pero están completos en Cristo. but they are complete in Christ. En entender el Hijo, entendemos a Dios en su plenitud. As we understand the Son, then we understand the fullness of God. Amén. Amen. Entonces, quiero identificar esas cuatro cosas que quiero hacer aquí. So I want to identify those 4 things that I want to speak about. En Génesis capítulo 2, So let's go to Genesis chapter 2. y vamos a leer desde el versículo 7 al 25. Yo sé que es mucho, pero esto es lo único que voy a leer hoy. I'm going to be reading from chapter 2, verses 7 to 25. I know it's a lot, but it's the only verses we'll be reading. Ok, Génesis capítulo 2, versículos 7 hasta el 25. Entonces Jehová, Dios formó al hombre del polvo de la tierra y sopló en su nariz aliento de vida. Y fue el hombre un ser viviente. Y Jehová, Dios, plantó un huerto en Edén
al oriente y puso allí al hombre que había formado. Y Jehová Dios hizo nacer de la tierra todo árbol delicioso a la vista y bueno para comer, también el árbol de vida en medio del huerto y el árbol de la ciencia del bien y del mal. Y salía de Edén un río para regar el huerto, y de allí se repartía en 4 brazos. El nombre del uno era Pisón. Este es el que rodea toda la tierra de Havila, donde hay oro. Y el oro de aquella tierra es bueno. Hay allí también bendelío y ónice. El nombre del segundo río es Gihón. Este es el que rodea toda la tierra de Cus. Y el nombre del tercer río es Hiddekel. Este es el que va al oriente de Asiria. Y el 4 río es el Eufrates. Tomó pues Jehová Dios al hombre y lo puso en el huerto de Edén para que lo labrara y lo guardase. Y mandó Jehová Dios al hombre diciendo: de todo árbol del huerto podrás comer, mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comeréis ciertamente morirás. Y dijo Jehová Dios: no es bueno que el hombre esté solo, le haré ayuda idónea para él. Jehová Dios formó pues de la tierra toda bestia del campo y toda ave de los cielos, y las trajo a Adán para que viese cómo las había de llamar. Y todo lo que Adán llamó a los animales vivientes, ese es su nombre. Y puso Adán nombre a toda bestia y ave de los cielos y a todo ganado del campo. Mas para Adán no se halló ayuda idónea para él. Entonces Jehová Dios hizo caer sueño profundo sobre Adán. Y mientras éste dormía, tomó una de sus costillas y cerró la carne en su lugar. Y de la costilla que Jehová Dios tomó del hombre, hizo una mujer y la trajo al hombre. Dijo entonces Adán: esto es ahora hueso de mis huesos y carne de mi carne. Esta será llamada varona, porque del varón fue tomada. Por tanto, dejará el hombre a su padre y a su madre, y se unirá a su mujer, y serán una sola carne. Y estaban ambos desnudos, Adán y su mujer, y no se avergonzaban. Amén. Aquí vemos We see here el diseño original del hombre. the original design of man. No tengo que persuadirte que Adán fue el primer hijo de Dios en la tierra. I don't have to persuade you that Adam was the first son of God on earth. Primeramente en el libro de Lucas capítulo 1, la palabra nos dice que Adán fue hijo de Dios. In Luke, it tells us in that first chapter that Adam was a son of God. Pero aun si no tendríamos ese versículo, But even if we didn't have that specific verse, podemos ver aquí que Dios trató con Adán como con un hijo. we can see here that God dealt with Adam as a son. Hay 4 cosas que quiero declarar, no solo sobre tu vida, sino sobre esta casa. So there are 4 things that I want to declare, not only over your life, but also over this house. Porque el Señor quiere construir algo en esta casa. Because God wants to construct something in this house. Él quiere que esta casa se parezca a la casa que Él tiene en su mente. He wants this house to look as the house that he has in his mind. Y hay cosas que el Señor quiere configurar. And there are things that God wants to configure. Estoy hablando no en términos de tecnología. I'm speaking with terms, technological terms. Para que algo pueda funcionar, vamos a decir el Google que tú usas. Like, for example, in order for something to function like Google, Hay un código que alguien que sabe de eso pone para que funcione. there is Esa a aplicación. code that someone puts behind that in order for that to function. Entonces, de la misma manera, hay cosas que Dios quiere hacer aquí en la tierra.
And in the same form, there are things that God wants to do here on earth, y Él tiene que configurar al hombre, and He needs to configure man. Él tiene que configurar su casa, He needs to configure His house, la iglesia, His church, para que ellos puedan funcionar de la manera que deben funcionar. so that they can function in the way that they ought to be functioning. Amen. Eso es para ustedes. That is for you guys. El Señor quiere que tú funciones y hagas cosas para glorificar su nombre. He wants you to function and to do things to glorify His name. Él quiere que ustedes sean bendecidos y multipliquen, He wants you to be blessed and to multiply. pero para eso But in order for that to happen, tenemos que ser configurados we need to be configured y entender la paternidad de Dios and understand the paternity of God, y entonces reflejar eso aquí en la tierra. and in order to reflect that here on the earth. Entonces, ¿qué es lo primero que hizo Dios? So what's the first thing that God did? En el versículo 8 In verse 8, dice, y Jehová Dios plantó un huerto en Edén al oriente y puso allí al hombre que había formado. it says, Now the Lord God had planted a garden in the east, in Eden, and there He put the man He had formed. Entonces, ¿qué es lo primero que hace Dios? So what's the first thing that God does? Lo primero que hace Dios es que construye y crea el lugar de herencia. The first thing that God does is that He creates and He constructs the place of inheritance. Miren esto, Look at this. tienen que leer el versículo bien. Read it well. ¿Cuándo fue que el hombre fue puesto en el jardín? When was it that man was placed in the garden? ¿Cuándo fue? When was it? Después que se creó. After he was created. El jardín representa un lugar de florecimiento con ríos y plantas. The garden represents a place of flourishing with plants and water. Y el agua representa la palabra de Dios. And water represents the word of God. Era un lugar donde la bendición de Dios fluía sin impedimento. It was a place where the blessings of God flowed without impediment. El Padre bendice a Adán y lo coloca para trabajar en la herencia y no por ella. The Father blesses Adam and places him to work through and in the inheritance and not for it. Entonces quiero declarar sobre tu vida que Dios tiene una herencia para esta casa. So I want to declare over you that God has an inheritance for this house. Y tú no tienes que trabajar para esa herencia. And you don't have to work for that inheritance. Tú no tienes que hacer el performance para sentirte digno de esa herencia. You don't have to perform in order to feel worthy of that inheritance. Porque la herencia no tiene que ver nada con lo que tú haces. Because the inheritance has nothing to do with what you do. Tiene que ver todo con quien tú eres. It has everything to do with who you Me are. voy a repetir. Amen. La herencia no tiene que ver nada con lo que tú haces. The inheritance has nothing to do with what you do. Tiene que ver todo con quien tú It eres. has everything to do with who you are. Ahora no te estoy diciendo que puedas hacer lo que tú quieres, That doesn't mean that you could just do whatever you want. pero sí podemos ver a través de la palabra de Dios But we can see through the word of God, que un hombre como Pablo, cuando era judío, like a man like Paul when he was a Jew. tenía todos los hechos para decir que era un santo. He had all of the rights to say he was a holy one. Él había caminado en la vida He had walked in life. de una manera que nosotros diríamos que era digno de ser respetado, honrado. We would say that he was worthy of respect and honor. Pero ¿qué es lo que Pablo dice de él mismo? But then what does Paul say about himself? Y él dice, I'll say it in English because I remember it in English. He says, God came to save sinners of whom I am the chief sinner. Dios vino a salvar pecadores, de cual yo soy el peor, el primero. Eso es lo que él dijo. That's what he said. También en otro versículo él dice, y todo lo que yo tengo, And everything that I have, he says in lo another verse, cuento como pérdida. I count it as loss. Entonces no tiene que ver con lo que tú It haces. doesn't have to do with what you do. Los fariseos eran hombres supuestamente que eran santos. The Pharisees were people who were supposedly holy. Leían la Biblia todos los días. They would read the word every day. Oraban con oraciones, con palabras grandes. They would pray with big words. Pero ¿quién era el justo delante de los But ojos? who was the righteous one before the eyes of God? Era Jesús quien caminó como hijo. It was Jesus who walked as a son. Era aquel que robaba de la gente y le pidió perdón. It was he who would steal from man, but then ask for forgiveness. Hay una parábola donde Jesús dice eso. There's a parable that Jesus teaches Entonces this. quiero que tú desaprendes I want you to unlearn que
porque tú leas la Biblia, that because you read the porque Bible, tú oras, because you pray, porque tú levantas tus manos, because you lift your hands, tú eres un santo. you're a holy one. No, tú eres santo por la fe, You are holy because of faith, no por tus hechos, not by your works, para que ningún hombre se puede so gloriar. that no man can glory in himself. Tú eres un hijo You are a son por la fe. by faith. Y en lo práctico, And in the practical, si hay gente aquí que son padres, if there are people here that are fathers, hay gente que son jóvenes que todavía no tienen hijos. there are people that are young here that are not parents yet. Si queremos reflejar lo que vimos como ejemplo de Dios, If we want to reflect what we have seen as the example that God has given us, tenemos que crear la herencia antes que el hijo llegue. we have to create that inheritance before the children come. Y en el mundo en el cual vivimos, eso no es normal. And in the world in which we live, that's not normal. Lo normal es solo ver con la visión de una generación. The normal is just to look with the vision of one generation. Pero la palabra de Dios dice que Dios es el Dios de Abraham, Isaac y de Jacob. Son 3 generaciones. But the Bible tells us that God is the God of Abraham, Isaac, and Jacob. That's 3 generations. Tú tienes que abrir tus ojos You have to open your eyes para que lo que tú hagas en la tierra, so that what you do on earth, tú no lo veas simplemente como algo que te va a sostener a ti. that you don't see it just as something that's going to sustain you. Tú tienes que entender You have to que tu understand propósito en la vida, that your purpose in life, lo que tú vas a hacer con Dios, what you are going to do for God, lo que Dios va a entregarte, what God is going to give you, Él quiere que eso dure por lo menos 3 generaciones. He wants that to last for at least 3 Porque Dios es generations. un Dios de generaciones. Because God is the God of generations. Y Él quiere que tus generaciones sean bendecidos por tu obediencia en el día de And hoy. He wants your children to be blessed for generations in Entonces this eso es lo day. primero que tenemos que entender. So that's the first thing that we have to understand. Dios me creó una herencia, perdón. God created an inheritance for me. Como casa espiritual, ustedes tienen una herencia en Dios. As a spiritual house, you have an inheritance. Y of esa God. herencia no se trata solo de cosas materiales. And that inheritance is not just about material things. Es algo mucho más grande, It's something much greater, mucho más hermoso. much more beautiful. Es lo que pasó cuando todos los tribus de Israel recibieron herencia. It's what happened when all of the tribes of Israel received an inheritance. Y el tribu de Leví dijo, ¿cuál es nuestra herencia? And the tribe of Levi asked, what is our Y inheritance? Dios le dijo a ellos, And God told them, yo soy tu herencia. I am your inheritance. Yes. Y si tú tienes a Dios, And if you have God, tú tienes todas las cosas. you have everything. No sé si me doy a entender. Tú no tienes que estar detrás de las cosas. You don't have to be after things. Tú solo necesitas a tu Padre. You only need your Father. Porque el que tiene al Padre lo tiene todo. He who has the Father has everything. Ahora entendemos, ¿no?, la vida de Jesús cuando digo, no solo de pan vivirá el hombre, sino de cada palabra que sale de la boca del Padre. Now we understand those words that not only of bread shall man live, but of every word that comes out of his mouth. Porque es entender que Él es nuestra herencia. Because we have to understand that he is our inheritance. Y si Él tiene un propósito con nosotros, And if he has a purpose with us, nosotros no nos tenemos que afanar por las cosas necesarias para cumplirla. we don't have to go crazy looking for the things in order to complete it. La palabra de Dios declara eso en Mateo capítulo 6. The word of God clarifies this in Matthew chapter 6. Que no nos afanemos por las cosas que nos vamos a poner de vestir o las cosas que vamos a comer. To not worry about the things that we are going to put on, our clothing, or the things that we're going to eat. En una versión dice, ese es el cántico de los perversos. In one version it says, that's the song of the perverse. O sea, que cuando nosotros nos afanamos So that when we worry, o nosotros estamos atribulados por las cosas, or we are in a tribulation for the things, we're worried about the things, las cosas materiales, the material things, estamos cantando y comportándonos como perversos, dice la we palabra. are singing and acting as perverse people, the word of God tells us. Pero aquel que es hijo But he who is a son descansa en la identidad que tiene en el Padre, rests in the identity that he has in the Father. porque sabe que la herencia Because he knows that the es inheritance, una herencia que no se puede corromper, that it's an inheritance that cannot be corrupted. es inmarcesible, como dice la palabra de Dios, It is
inmarcesible. It, It can't, it- it it can't be cannot be ruined. ruined. Eso lo declara la palabra de Dios en Primera de Pedro. In 1 Peter, the word of God declares that. Entonces mira el que está a tu lado. Dile, Dios nos dio una herencia. So say to the person beside you, God has given us an inheritance. Perdón, how much time do I have left? How much time do I have left? I just want to know. Fluye. Sí, porque siento que... Bajando al versículo 15 vemos algo interesante. So as we go to verse 15, we see something interesting. Donde tomó pues Jehová Dios al hombre y lo puso en el huerto de Edén para que lo labrara y lo guardase. The Lord God took the man and put him in the Garden of Eden to work it and take care of it. Entonces, ¿qué fue lo primero que hizo Dios? So what's the first thing God did? Creó la herencia para el hijo. He created the inheritance for the son. Después puso al hombre en el lugar de herencia. And he put man in the place of inheritance. Y lo que hace Dios ahora And now what God does, es que Él le da un propósito y un trabajo. he then gives him a purpose and he gives him a job. Dios coloca al hombre en la herencia y le da responsabilidad. He places him in the place of inheritance and he gives him a responsibility. Cada padre aquí en la tierra Every father here on earth que quiere reflejar la paternidad de Dios that wants to reflect the paternity of God no solo debe crear una herencia espiritual y material para sus hijos, don't only create an inheritance, a spiritual and a physical inheritance for your children, sino también le impregna de propósito y de responsabilidad. but also impregnate in them purpose and responsibility. Y como dije, esto es lo que se ataca en el mundo en que vivimos. And that's what I said before. This is what the world attacks. Nosotros hemos sido vendidos la mentira que nosotros podemos definir nuestro propósito en la vida. We have been sold the lie that we ourselves can define our purpose. Y es on lindo. earth. It's nice. It looks nice. Para el oído del humanista, ¿no? Oh, for the ear of the humanist. Había un programa que se llamaba Blues Clues cuando yo crecía. There was a Usted lo sabe. show that was Blues Clues when I was growing up. Y a mi hermano le encantaba, le fascinaba ese programa. And to my brother loved, that was his favorite show. Y si ustedes recuerdan, al final se cantaba una canción. If you remember, there's a song that they sing at the end of that show. Y decía, you can do anything that you want to do. Tú puedes hacer lo que sea que tú quieres hacer. ¿Para qué fue eso? Cuando eso llegaba y se cantaba esa canción, And what happened when he would sing that song, when that song would mi come on, papá y mi mamá bajaban corriendo. ¡No! my father would come downstairs and start screaming, "No!" Porque ¿qué le estaban enseñando? Because what are they teaching La us? liberalidad, que yo puedo hacer lo que me dé la gana, como decimos nosotros. That liberty that I could just do whatever it is that I want to do. Y entonces mis padres cambiaron la canción para que mi hermano lo cantara. And then my parents changed the song so that my brother could sing it. Cantaban, you can do anything God wants you to do. So tú puedes hacer todo lo que Dios quiere que tú hagas. O sea, nuestro propósito en la vida, So our purpose in life, el éxito, the success, la felicidad, happiness, no es cuando nosotros vamos detrás de las cosas que están en nuestro corazón. it's not when we go after the things that are in our heart. Es cuando vamos detrás de las cosas que están en el corazón de Dios. Yes, it is when we go after the things that are in the heart of God. Porque el propósito que tú tienes, Because the purpose that you have, el propósito que tú creas, the purpose that you create, es una que es temporal. it's one that is Y temporal. lo que construyas en el nombre de tu propósito, And what al you- final se va a derribar un día. Whatever you construct in the name of your purpose, eventually it will be destroyed. Pero lo que se construye por el diseño del propósito de Dios, But he who constructs according to the design of God and his purpose, no hay hombre, there's no man, no hay diablo, there's no devil, no hay demonio there's no que demon puede robar o destruir eso. that can rob or destroy that. Y esta casa And this house tiene un propósito eterno. has an eternal purpose. Y ese propósito And that purpose se va a cumplir will be fulfilled con hijos que entienden with children that understand. que no es mi propósito, It's not my purpose. es el propósito de Dios. The purpose of God.
Cuando vemos la historia de Adán, when we see the history, the story of Adam, el padre caminaba y hablaba con él todos los días. the father would walk and talk to him every day. Eso tiene implicaciones That has implications para nosotros como casa espiritual for us as a spiritual house y para nuestras casas y hogares. and for our own homes and families. Padres, Fathers, los felicito en tu día hoy. I celebrate you in your day. Y quiero darte o reenfatizar tu responsabilidad como padre. And I want to re-emphasize your responsibility as a father. Es que tienes que to imprint Imprimir. el propósito o que tu hijo tiene un propósito en la vida. You have to impress upon your children that they have a purpose in life. Ahora tengo la palabra aquí, tú debes incrustar un propósito en tu hijo. You should be instilling a purpose in your children. Y un padre aquí en la tierra And a father here on earth también debe entender que cada hijo tiene sus diferencias, son únicos, and we should understand that each child is different, they're unique, pero todos tienen un propósito. but each one has a purpose. De la misma manera en la casa espiritual, In the same way in the house of God, cada uno de ustedes each one of you tienen un propósito en Dios. have a purpose in God, Es un propósito único, and it is a unique purpose. pero ese propósito no está desligado del propósito de la iglesia. But that purpose is not disconnected from the purpose of the church. Quiero repetir eso. Tu propósito nunca te puede llevar fuera de la comunidad. Your purpose can never take you away from the community. Si en nombre del propósito que Dios te dio, tú no puedes pasar tiempo con tu familia, no es el propósito de Dios. And if in the name of the purpose that you supposedly have, it takes you away from your family, then that is not the purpose of God. No está conforme a lo que veo en la palabra de Dios. It's not in conformity what I see in the word. Tú puedes tener tu propósito individual, You can have your individual purpose, pero ese propósito individual siempre está en conexión con el propósito de Dios, con la casa. but that individual purpose always has to be connected to the purpose that God has for the house. Entonces, lo quiero declarar sobre esta casa. So I want to declare that over this house. Esta casa tiene un propósito. This house has a Y el purpose. Padre está caminando y va a seguir depositando la revelación de ese propósito. And God is walking with you, and He's going to continue depositing those purposes with you Hasta que se cumple todo lo que Dios ha prometido en esta casa. until everything is fulfilled, all the promises that God has spoken over Y en this cada house. hijo aquí, And every child here, el Padre también está fomentando ese propósito, the Father is also fermenting that purpose, tu propósito your y purpose, tu parte en el cuerpo. and your part in the body. Amén. Amen. Ya vamos por tres cosas, ¿no? Dos cosas. Dos cosas. Creó un lugar de herencia, He created a place of inheritance. le dio propósito al hijo. He gave purpose to the Son. Y ahora aquí está lo importante. And now here's the very important. Versículo 16. Verse 16. Y mandó Jehová Dios al hombre diciendo, de todo árbol del huerto podrás comer, mas del árbol de la ciencia del bien y del mal no comerás, porque el día que de él comieres, ciertamente morirás. And the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree in the garden, but you must not eat from the tree of knowledge of good and evil, for when you eat from it, you will certainly die. El Padre crea herencia, The Father creates inheritance. Él da propósito, He gives purpose, pero también da instrucciones y reglas para seguir. but He also gives instructions and rules in order to follow. Y esto lo voy a decir en la palabra diseño. Él da diseño. And I'm going to say it this way. He gives design. God gives design. Porque no es solo hacer cosas para Dios. Because it's not just about doing things for God. Es hacer cosas para Dios conforme al corazón de Dios. It's doing things for God that are in conformity with the heart of God. Dile eso al que está a tu lado. Say this to the person next to you. Tú no tienes que hacer cosas para Dios, You don't have to do things for God,
Si vas a hacer cosas para Dios, if you're going to do things for God, hay que hacerlo con el corazón de Dios. you have to do it with the heart of God. Porque eso es lo que Dios reconoce. Because that's what God recognizes. No sé si me doy a entender. Cuando digo eso, que Dios lo reconoce, eso es lo que Él ve como legítimo. I don't know if you understand what I mean when I said that's what he recognizes. That's what he considers legitimate. Eso es lo que Él puede bendecir. That is what he can bless. A eso Él le dice que Él está complacido. It is of that which he can say, I am well pleased. A nada más. In nothing else. Entonces, Él le da parámetros para que puedan permanecer en la herencia So he gives the parameters for him to stay in the inheritance y quedarse en la bendición. in order to stay in the blessing. Y esa instrucción And that instruction, es el diseño con la cual Adán iba a gobernar su casa. it is the design by which Adam was going to govern his house. Entonces, si tú como padre en este día, So you as a father in this day, si tú no puedes gobernarte por el diseño de Dios, if you cannot be governed by the design of God, no podrás gobernar tu casa conforme al diseño de Dios tampoco. you will also not be able to govern your house in the way of God's design. Qué hipocresía es que nosotros decimos que somos gobernados por Dios, What hypocrisy would be if we say that we are governed by God, pero en nuestras casas hay otras reglas y diseños que no se parezcan nada a lo de Dios. but then in our house there's other rules and regulations that have nothing to do and don't look anything like the design of God. Por eso Adán, como padre, That is why Adam, as a father, aun cuando no tenía hijos, even when he didn't have children yet, con Eva, with Eve, él tenía que practicar he had to practice lo que es gobernar de acuerdo a las instrucciones y el diseño de Dios. He had to practice governing according to the instructions and the designs of God. Cada padre tiene la responsabilidad de dar la ética moral. Every father has the responsibility of giving moral ethics to their children. Sabes, hace unas semanas atrás tuvimos una conferencia de hombres. A few weeks ago, we had a men's conference. Y en esa conferencia mi padre compartió algo que me quedó en el corazón. And in that conference, my father shared something that really stayed in my heart. Porque él dijo, las mamás, las madres, He said, mothers pueden criar niños, can create children, pero hombres raise children, but men son los que hacen a un hombre. are those that make men. O sea, el padre de una casa A father of a house que tiene hijos, that has children, la mamá puede hacer una parte mom can do a part, y madres tienen una parte crucial, importante, and mothers have a crucial and important part. pero Dios le ha dado al hombre But God has given man el peso y la responsabilidad the weight and the responsibility de formar to de la form misma manera que Dios forma, in the same way that God forms. porque Dios es un alfarero. Because God is a potter. Y cuando el hombre no tiene su forma, And when man doesn't have the right form, el alfarero tiene que romper ese pedazo otra vez the potter has to break that piece down again para asegurarse in order to assure himself que ese vasija puede cargar lo que tiene que cargar. that vessel can actually carry what it's meant to De la carry. misma manera, In the same way es la responsabilidad de un padre asegurar that the father has the responsibility in que his house. cada hijo e hija Every child, son or daughter, está listo is ready para también construir su casa. so that they could then also be ready to construct their own house. Amén. Amen. Esa ética es la palabra de Dios. That ethic is the word of God. Y aquí en esta casa, And here in this house, ustedes tienen un propósito you have a purpose, y el Señor les ha dado instrucciones, diseños, visiones. and God has given you instructions, designs, visions. Y lo único que les quiero decir And the only thing I want to tell en you, respecto a este punto and in respect to this point, es que nunca deben perder el corazón de Dios. that you should never lose the heart of God. Esta casa es una casa hermosa.
This is a beautiful house. Cuando estamos aquí sentimos la presencia de Dios. When we were here, we felt the presence of Son God. una casa que aman adorar a Dios. It's a house that loves to worship Hay una God. fragancia de este lugar que complace el corazón de Dios. There's a fragrance in this house that pleases the heart of God. Cuando estaba caminando, el pastor Rubén, con quien ando hoy, When I was walking with the pastor here that he's with me today, yo lo vi que estaba tocando el piso. I saw that he was touching the Y floor. yo también sentí eso en un momento cuando también vi las columnas que están alrededor de esta casa. And I also felt the same way when I started noticing the columns around this Ustedes house. han construido bien. You have constructed Han well. construido bien. You have constructed well. Y estos fundamentos no se van a romper. And these foundations will not be broken. No se van a They romper. are not going to be broken. Sigan hacia adelante. Continue forward. El Señor quiere construir otras cosas en esta casa. God wants to construct other things in this Obras house. diferentes y nuevas que no se han visto en este lugar. Different works and new things that we have not yet seen in this house. Elizabeth, es tu jardín, es tu huerto. Elizabeth is our garden. Este es tu lugar de herencia. This is your place of inheritance. Y yo sé que el Señor dará decreto. So God will give a decree. Él dará instrucciones He will give instructions para seguir la obra en esta casa. but to continue the honor in this house, the work in this Esta house. será una casa de legado, de mucho más legado de la que ya tiene. This house will be a house of even more legacy than what it already has. Será una casa histórica. It will be a historic house. Yo no sé si alguien que lo cree, que es parte de esta casa. I don't know if there's Yo lo somebody siento who en mi believes it, espíritu. but I feel it in my spirit. Amen. Thank you, Lord. Será una casa de refugio para otros ministros. It will be a refuge for other ministers. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Una vez que Dios vio al hombre en este propósito, Well, one time when God saw a man in this purpose, or Yeah. as soon as he saw him in this purpose, y vio que Adán estaba siguiendo el diseño de Dios, and he saw that Adam was following the design of God, manifestó a Eva para que pudiera construir hacia el futuro. he manifested Eve so that they can construct toward the future. Si hay alguien que está soltero en este día, If there is someone here that is single, el Señor no va a manifestar tu Eva si no estás caminando en el propósito. God is not going to manifest your Eve if you are not walking according to his purpose. Amén. Amen. Y por último, el último punto que quiero dar aquí, And the last point that I want to make here, se encuentra en el otro capítulo, capítulo 3. it's found in another chapter, chapter 3. Y lo voy a leer en este capítulo, es el lugar donde el hombre y la mujer caen de la gracia. And this is the chapter where Adam and Eve, the man and woman fall from grace. Y aquí en el versículo 11, Starting in verse 11, chapter 3. voy a leer desde el versículo 11 al 15 aquí. 11 to 15. Y Dios le dijo, ¿quién te enseñó que estabas desnudo? ¿Has comido del árbol de que yo te mandé no comieses? Y el hombre respondió, la mujer que me diste por compañera me dio del árbol y yo comí. Entonces Jehová Dios dijo a la mujer, ¿qué es lo que has hecho? Y dijo la mujer, la serpiente me engañó y comí. Y Jehová Dios dijo a la serpiente, por cuanto esto hiciste, maldita serás entre todas las bestias y entre todos los animales del campo. Sobre tu pecho andarás y polvo comerás todos los días de tu vida. Y pondré enemistad entre ti y la mujer, y entre tu simiente y la simiente suya. Esta te herirá en la cabeza y tú le herirás en el talón. And he said, who told you that you were naked? Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? The man said, the woman you put here with me, she gave me some fruit from the tree, and I ate it. Then the Lord God said to the woman, what is this you have done?
The woman said, "The serpent deceived me, and I ate." So the Lord God said to the serpent, "Because you have done this, cursed are you above all livestock and all wild animals. You will crawl on your belly, and you will eat dust all the days of your life. And I will put enmity between you and the woman, and between your offspring and hers. He will crush your head, and you will strike his heel." Amén. Aquí hay algo tan hermoso, There's something here very beautiful, porque Adán como hijo no pudo vivir en obediencia. because Adam, as a son, could not live in obedience. Hay fracasos en tu vida, There are failures in your life. habrán fracasos en esta casa quizás, Maybe there are failures in this house, possibly. que pasan porque somos humanos. They happen because we are human. Pero mira lo que hace Dios en estos Look versículos. what God does in these verses. Él le prometa He promises que Él les iba a salvar a través de un hijo que iba a salir de la mujer. that he was going to save them by way of a son that would come from the woman. Y entendemos que este hijo era Jesús. And we understand that that son was Jesus. Jesús caminó en la tierra Jesus walked on earth para que nosotros pudiéramos ser trasladados otra vez en el propósito de Dios. so that we could be once again translated back into the purpose of God. Entonces, cuando el hijo no puede vivir en obediencia, So therefore, when a son cannot live in obedience, el padre se encarga de modelar el camino. the father takes charge of modeling the way. No sé si me doy a entender aquí. El buen padre A good father muestra al hijo el camino, demonstrates the way, modelando la buena relación que él tiene con su Padre en los cielos. modeling the good relationship that he has with his Father in heaven. Y también siendo inocente, And also being innocent, él se pone he puts en el lugar del error himself in the place of error para que el hijo pueda caminar otra vez. so that the son can walk again. Dios, God, cuando el hombre no podía caminar como hijo when the man could not walk as a son, y no tenía camino para regresar a ser hijo otra vez, and there was no way in order to come back in order to be a son, hizo las dos cosas. he did the two things. Dios mandó al hijo God sends the para son modelar otra vez cuál era el verdadero llamado del hombre. to once again model what the true calling of man is. Y en vez de hacer que el hijo pagara por su error, And instead of making that son pay for his error, Dios mismo paga las consecuencias del error del hijo. God himself pays the consequence of the errors of that son. ¿Y por qué el padre hace esto? And why does the father do this? Porque no fue por decisión del hombre. Because it wasn't by decision of man. Había un enemigo que quería parar el propósito del hombre y Dios. There was an enemy that wanted to stop the purposes of God and man. El padre se paró y tomó la carga. The father stands up and takes the burden. Él tomó las consecuencias He takes the para consequences, también destruir al enemigo but also to destroy the y enemy dejar el espacio para que el hijo volviera otra vez a ser hijo. in order to make the way so that the son can return again. Y eso es algo tan importante. And this is something so important. Padres, Fathers, si hay desobediencia en tu casa, if there's disobedience in your house, debes modelar you should model lo que tú quieres ver. what you want to see. Si tú no puedes vivir como hijo de Dios, If you cannot live as a son of God, si tú no puedes dirigir tu casa como el sacerdote, if you cannot lead your house as the priest, si no puedes, if you cannot, no puedes esperar que el hijo vive en obediencia. you cannot then expect your sons or your children to live in obedience. Y aun cuando son ellos que tienen la culpa. And even when it's them who are guilty. Eso es tan importante. Wow, me recuerdo en Mateo I remember now in Matthew, cuando Jesús nos da las reglas de qué hacer para reconciliarnos cuando un hermano nos ofende. when God gives us the requirements of what we should do when there's a brother who offends us. Porque hay 3 cortes de apelar. There's 3 courts in which you can appeal. Primero, si él te ofende,
First, if he offends you, tenemos que hablar cara a cara. we have to speak one-on-one. Y si eso no funciona If that doesn't work y no estamos reconciliados, and we're not reconciled, entonces tengo que ir a 2 o 3 testigos. then I have to go to 2 or 3 witnesses. Y si en esa situación tampoco se resuelve el problema, And in that situation, still the problem is not resolved, entonces se tiene que hablar con la congregación. then you have to talk to the ¿Qué congregation. dice la palabra? And what does the Bible say? Si aún tu hermano no te perdona, That even if your brother still does not forgive you, o del otro lado, si el hermano no te pida perdón todavía or on the other side, the brother still doesn't ask you for y no forgiveness reconoce su falta, and doesn't recognize their error, dice, sácalo de la congregación y de la familia de Dios. it says take them out of the congregation and out of the family of God. ¿Por qué dice eso? Why does it say this? Porque ese hermano Because that brother valora más su ofensa que la reconciliación. values more their offense than reconciliation. Él cree que su ofensa tiene más valor que la relación que él tiene con su hermano. He thinks that his offense is more weighty, has more value than his relationship with his brother. De la misma manera, Of the same way, cuando el padre when the de father una casa of a house sabe que su hijo está en ofensa, knows that his son is an offense, pero no hace todo lo posible para reconciliarse, but doesn't do everything in his possibility to reconcile with them, también está valorando su ofensa he's also valuing his offense más que la relación que tiene con su hijo. more than his relationship that he has with his child. Pero gracias sean dadas a Dios que Dios es un Dios de misericordia y de But gracia. thanks be to God that God is a God of mercy. Porque en esta casa In this house, Dios ha sanado todo fracaso. God has healed all failure. Él ha sanado toda ofensa He has healed all offense porque Él mismo because he himself, pagó el precio he paid the price para que nosotros fuéramos hijos, so that we could be children, no siervos, not servants, hijos. children, Déjeme repetirme, no siervos, not servants, porque el siervo busca el amor de su jefe because the servant seeks the love of his owner por lo que él hace. by way of what he does. Pero ustedes están llamados a ser hijos, But we are called to be children porque esto es una casa. because we are a house. Ustedes son la casa de Dios. We are the house of God. Y el Señor está restaurando esta casa. And God is restoring this house. Él está restaurando tu And familia He's restoring your family mientras your que way, dejas que el Espíritu Santo by way of the Holy Spirit. te está reconfigurando He is reconfiguring you. todo en tu mente, Everything in your mind, todo en tu ser, everything in your soul, para que puedas caminar en la tierra so that you can walk on the earth conforme al propósito de Dios. conform to the purpose of God. Que para todo lo que tú haces en la tierra For everything that you do on earth puede ser reconocido can be, so that it can be recognized como algo legítimo en los ojos de Dios. as something legitimate in the eyes of God. Ustedes como casa tienen más para construir. You as a house have more to construct. Estos fundamentos no han sido destruidos. These foundations have not been destroyed. Estas columnas están fuertes. These columns are strong. Y no estoy hablando solamente de la casa física. And I'm not only talking about the physical house. Estoy hablando también de la casa espiritual que son ustedes. I'm speaking about the spiritual house that you all Y are. el Señor quiere ahora poner peso otra vez sobre esta And casa. God wants to once again put weight Y over this por house. eso Él se está asegurando And that is why He is assuring a Himself través de esta palabra through this que word ustedes entiendan que son una casa. that you understand that you are a house. Porque todo lo que van a hacer en estos años que vienen Because everything that you're going to do in the coming years, será como casa. you will do it as a house Será con ese espíritu. with that spirit. Por eso dice la palabra que hemos recibido el espíritu de su Hijo amado. That's why it said that we have received the spirit of His beloved Son. Espero que la palabra haya edificado sus vidas. En el I día de pray hoy. that the word has edified your lives. Amen.